Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita sambung untuk predict the electrolytic cell, the product untuk kes yang kedua iaitu dilute aqueous solution. Seperti saya beritahu sebelum ini, untuk kes aqueous kita ada dua, iaitu satu untuk kes yang diluted aqueous dan yang kedua adalah concentrated aqueous. Now saya nak fokus diluted aqueous dahulu. Sebelum kita masuk kepada diluted aqueous, cara penulisan half cell dan juga predict dia punya observation dan produk, kita kena tahu satu dulu, okey, sesuatu iaitu tentang how to write the half cell equation yang melibatkan water. Okey, contoh, okey, contohnya satu untuk anode. Untuk anode ni untuk water saja tau. Untuk anode penghasilan oksigen. Kena ingat. Okey, untuk cathode penghasilan hidrogen. Ingat dua-dua. Okey. Half cell equation dia satu. Masa saya ajar, air, oren itu masak. Air, oren itu masak. Okey. Phase yang ada adalah H2O memang phase liquid. Kita tak pernah ubah H2O phase apa-apa. Okey, walaupun kita dalam keadaan case diluted aqueous, H2O sahaja liquid. Oksigen memang wujud sebagai gas. Yes, kalau ion baru start tulis phase aqueous. Kemudian kita seimbangkan. Ada berapa oksigen? 2. H ada berapa? 2. So, macam kita nak buat, di sini oksigen ada 2, hidrogen ada 4. Okey. Sekarang cuba tengok total charge kiri dan kanan. Di sini ada berapa total charge? Kosong. So, di sini berapa total charge saya? 4 kali positif 1, positif 4. So, elektron akan tambah di mana? Tambah pada side yang more positif. So, di sinilah. Tambah berapa? Untuk dapat sama dengan kosong balik? 4. So, inilah half cell equation jika you pilih H2O. So, equation ini tak diberi dalam soalan. Tak diberi SRP apa-apa, kita kena hafal. Alright. Kalau cathode, macam mana nak tulis cathode? Air, okey, hijau itu pahit. Kita tahu hijau tu kan melambangkan daun. Daun kalau rebus airnya jadi pahit kan? So air hijau itu pahit. Itu tu plus lah. Okay, macam biasa H2O phase-nya liquid. Hydrogen phase-nya gas. Ini ion kan? Phase-nya adalah aqueous. Okay, seimbangkan. Hydrogen 2 tambah 1, 3. O ada berapa sini? 1. So macam mana kita nak buat di sini? Letak 2. Okey. O ada berapa? 2. So H cukup tak? 2, 4. H tambah 2, 2, 4 cukup. Bilangan balance kiri dan kanan elemen sama. So total charge sini berapa? Kosong. Total charge sini berapa? Kosong tambah 2 kali negatif 1, negatif 2. So, elektron akan tambah pada side yang more positif. Di sinilah. Nak tambah berapa elektron supaya dapat sama dengan negatif 2? Kita akan tambah 2. So, tambah 2 elektron di sini. Okay? So, inilah half cell equation pada cathode. Equation ini perlu hafal. Jika you pilih ataupun H2O is selected at anode ataupun H2O selected at cathode. Okey.
Now, baru kita berbalik pada example 1. Let's say lah, saya ada keadaan. Okay, example ini boleh diberi dalam keadaan diagram ataupun boleh diberi dalam bentuk statement. Okay, kalau diberi dalam statement, kita kena pandai draw secara roughly siapa anode, siapa cathode, siapa electrolyte. Okay, so let's say lah you ada emitter here, connect to the battery, and then you ada electrode. Masih kekal saya guna electrode yang inert immerse dalam satu beaker yang sama. Okay, ini masih inert electrode. Let's say lah saya pilih PT electrode. Okay, di sini positif, terminal positif sebab connected pada terminal positif bateri. Di sini adalah negatif cathode. Wajib label. Okay, electrolyte sini katakan saya pilih NaCl aqueous diluted. Okay, saya pilih keadaan yang pertama. So di sini bila aqueous, phase dia AQ lah, bukan macam molten tadi tu L. Alright. First of all, kita nak buat apa? Kita pegang konsep anion akan pergi kepada anode dan cation akan pergi kepada cathode. Alright, ini konsep yang kita pegang untuk electrolytic cell. Konsep untuk kita discharge. Okay, so first of all kita akan pecahkan dulu NaCl kepada ion-ionnya, iaitu Na+ dan Cl-. Okay, since phase di sini adalah AQ, so di sini akan ada satu lagi spesies H2O, di sini pun ada spesies H2O. So both spesies ini akan attracted kepada ini ada pada cathode. Sebab ini cation kan, ini cation, dia akan pergi cathode. Bukan Na+ saja yang ada H2O pun attracted kepada cathode. Kenapa? Sebab phase saya adalah aqueous. Okey, di sini Cl- betul? Anion. So dia akan attracted kepada anode. Selain Cl-, H2O juga sekali lagi akan attracted kepada anode. Kenapa H2O ada? Sebab dia phase aqueous. Ingat, dalam your beaker ini H2O molekul bukan satu tetapi banyak. Ada yang pergi ke cathode, ada yang pergi ke anode. Okay, alright. So sekarang antara dua spesies pada cathode ini, saya nak pilih siapa? Na+ atau H2O? Untuk cathode, kita akan guna faktor more positif SRP. Okay, seperti kita tahu, siapa yang lebih more positif pada SRP, value dia akan undergoes reduction. Dia akan terpilih di half cell equation pada cathode. So kalau kita tengok berapa nilai negatif berapa nilai SRP untuk Na+, negatif 2.71. Berapa nilai H2O? H2O nilai yang bermasalah. Kita tengok pada SRP table. Nampak saya masih fokus pada cathode kan di sini. So tengok kat sini, tengok yang ni, cathode ni. Bila kita tengok cathode half cell ini, wujud half cell ini pada SRP value, kita dapati nilainya adalah negatif 0.83. So di sini negatif 0.83. Okay, so siapa yang lebih more positif? H2O. So H2O akan selected pada cathode. Alright, how about untuk anode? Nak tengok siapa yang pilih, Cl- ke H2O? Yang ini kita tak payah tengok nilai SRP. Siapa more positif, more negatif. Okay, since ini faktornya kita guna diluted. Dilute maksudnya banyak water molecule. So automatically kita akan terus pilih H2O akan discharge pada anode. So cathode H2O terpilih, anode pun H2O terpilih. So teruskanlah penulisan pada anode. Okay, anode nak tulis yang mana? Tengok ni, anode yang kat bawah ni. Salin je lah. 2H2O liquid menghasilkan oksigen gas plus 4H plus aqueous plus 4 electron. Ini hasil pada anode. Pada cathode, 2 elektron plus
2 H2O liquid produce hydrogen gas plus 2H minus. So dapatlah Hausdorff equation pada anode dan cathode. So observation, bubble gas release, dan cathode pun ada bubble gas release. Ini observation yang kita nampak dengan mata. Tetapi kalau ditanya apa gas yang terhasil, jawapannya adalah anode. Apa gas ni? Yes, oxygen gas. Untuk cathode, gas apa yang terhasil di sini? Yes, the answer is hydrogen gas. So kalau suruh predict, ini jawapan dia lah oxygen dan hydrogen. Kalau suruh observation, apa yang nampak? Dua-dua bubble gas release. Okay, sekarang kita tengok pula untuk example number 2. Okay, yang ini macam biasalah, kita hafal apa Hausdorff equation pada anode dan cathode jika kita select H2O yang akan discharge pada anode ataupun cathode. Alright. Okay, example yang kedua, sama electrolyte yang tadi, cuma saya tukar electrolyte dia menjadi sodium sulfate. Tak ada perkataan diluted. Okay, tetapi saya tahu ini aqueous sebab phase-nya adalah AQ. Bila sebut je AQ, that means dia ada water molecule pada anode dan cathode. Macam biasa, saya akan pecahkan kepada ion-ionnya, iaitu Na+ dan SO4 2-. Betul? So, ini spesies yang pertama, cation. So, macam biasa, H2O juga akan attracted pada cathode. Sama yang ini, sulfate adalah anion. H2O juga adalah water molecule yang attracted also pada anode. Sebab apa ada pada cathode dan anode H2O? Sebab dia ada phase aqueous di sini. Macam biasa. Alright. So sekarang, macam mana saya nak pilih? Okay. Untuk memilih siapa yang berada pada cathode, masih sama untuk cathode, kita akan tengok faktor siapa yang more positif SRP, dia yang akan terdischarge at cathode. Na+, berapa nilai dia? Negatif 2.71 SRP value. Kita tengok pada table. Untuk H2O, okay, untuk H2O cathode, dia adalah bernilai negatif 0.83. Okay, H2O mana ni? Tengok H2O yang ni. Yang saya tanda ni. Yang tu. Okay, tengok pada SRP, tengok yang hasilkan hydrogen tu. Berapa nilai dia? Itulah negatif 0.83. So, siapa yang more positif? H2O. So, H2O yang akan discharge pada cathode. Okay, how about anode? Okay, anode di sini, kita tak boleh tengok siapa yang diluted. Sebab tak ada perkataan diluted di sini. So, siapa yang akan terpilih? Sebelum nak pilih, tolong consider oxo anion ini. F-, SO4 2-, NO3-, we call as oxo anion. Apa maksud oxo anion? Spesies yang dah already tinggi, highest ataupun yang already highest oxidation number. Oxidation number dah tinggi, buat apa kita nak oxidize lagi? Sebab kita tengah fokus pada anode. Anode adalah tempat berlakunya oxidation. So, F- tak layak nak oxidize. SO4 pun tak layak. NO3- pun tak layak. So, sekarang ada tak SO4 2- di sini? Ada. So, dia tak layak untuk oxidize. Dia tak layak untuk dipilih pada anode. So, yang layak adalah H2O. So, H2O yang masih kekal untuk selected to discharge at anode. So, siapa yang terpilih? Dua-duanya adalah H2O. So, jawapan saya masih samalah macam tadi. Cuma reason saja yang berbeza. Okay. So, di sini anode kita akan tulis yang atas lah. So, di sini 2 2 oren. Itu masam. Okay. 4 elektron. Okay. 2 elektron. Okay. I. Okay. Hijau. Itu pahit.
phase aqueous dan gas. Right. So observation saya macam biasa, bubble gas release, bubble gas release. Ini yang kita nampak dengan mata kasar kita. Kalau disuruh predict gas apa yang terhasil, ini adalah oxygen gas dan ini adalah hydrogen gas. So ini case yang berlaku di bawah aqueous diluted. Okay, now untuk case yang ketiga, iaitu concentrated aqueous solution. Masih di bawah aqueous, tetapi sekarang ni saya nak masuk faktor aqueous yang concentrated pula. Okay, tadi kita belajar concentrated yang yang aqueous yang diluted. Okay, now macam biasa saya akan pecahkan. Okay, di sini anode lah, di sini negatif cathode. Okay, right, macam biasa saya pecahkan pada ion-ionnya, iaitu Na+ dan Cl-. Okay, ini cation. Okay, selain since dia sebut sebut aqueous, dia ada H2O lah yang akan attracted. Ada 2 species attracted kepada cathode, Cl- dan juga H2O adalah spesies yang akan attracted kepada anode. Okay, so sekarang antara dua ini, di cathode siapa yang akan terpilih? Macam biasa, faktornya kita akan tengok siapa yang more positif SRP. Negatif 2.71 dan negatif 0.83. So H2O lebih more positif, so H2O akan selected to discharge at cathode. Itu ayat dia. Okay, untuk dua-dua attracted, Na+ dan H2O attracted cathode, but to discharge at cathode, yang akan terpilih untuk melakukan reduction adalah H2O. Okay, untuk kes ini Cl- ke H2O? Okay, kita akan pilih Cl-. Kenapa? Because ini kes concentrated. Okay, electrolyte dia itu bersifat concentrated. Dia akan nyatakan di dalam tu concentrated. Okay, so Cl- akan terpilih. So kenapa kalau ditanya kenapa Cl- dipilih to discharge at anode, bukan reason disebab concentrated, disebabkan electrolyte ni itu bersifat concentrated, dia akan menyebabkan ada beberapa perkara yang berlaku. Reason yang pertama kenapa Cl- dipilih, yang pertama sebab Cl2 has higher concentration. Itu reason dia. Okay, ini terjadi untuk yang ada NaCl saja. Okay, kalau ataupun reason yang kedua pun boleh guna juga, iaitu rate oxidation untuk chloride ion is faster than rate oxidation untuk water. So dua reason yang utama lah kita guna tu. Kenapa kita pilih Cl-, sebab electrolyte tu concentrated, iaitu Cl2 mempunyai concentration yang lebih tinggi. Itu reason yang utama. Dan yang kedua, bila you ada NaCl aqueous, kadar oxidation untuk Cl- lebih tinggi daripada kadar oxidation H2O. Yang ni, kadar Cl- lebih tinggi daripada kadar oxidation daripada H2O yang ni. Itu reason dia kalau ditanya kenapa Cl- terpilih. Right. So kalau kita dah pilih siapa anion, siapa cation yang terlibat, yang discharge pada anode cathode, bolehlah kita tulis dia punya half cell. Alright, untuk anode macam biasa 2H2O oxygen plus 4H plus aqueous plus 4E electron. Untuk cathode kita akan tulis Cl-. Alright, terbalik dah pula. Okey, terbalik
anode yang Cl. Okay, sekejap. Cl minus, okay, aqueous akan oxidize menjadi chlorine gas. Right, so plus 2 electron here is 2. Balance 2 Cl, Cl2, 2 electron. Okay, untuk cathode 2 electron plus 2 H2O liquid produce hydrogen gas plus OH minus 2 hydrogen. Okay, nak 2 lah, 1. Okay, apa observation saya? Bubble gas release. Yang ni pun bubble gas release. The product dia tu dua-duanya adalah sejenis gas. So observation saya bubble gas. Kalau disuruh predict apa gas tersebut, ini adalah chlorine gas untuk anode, dan untuk cathode adalah hydrogen gas. That's the answer.